The Right Reverend Wilson Kitara kacel ki lukony kori ma otelo lega kany maber mada. Members of Parliament ma gitye kany aneno Omera Pipi, Omera Ojaro Martin Mapenduzi, lutela i rwom mapat pat i Kitgum District ma gitye kany, Oto, Wadi, oo ki lurem pien kena kena pi gamente matidi me Kitgum Municipality Local Government wakelo kumo dok cwercwiny pi mego madit ata ma megwa, Mego Julia Otim. Ojol kumo ma a ki i Kitgum Municipal Council Local Government. I ada lok i wi mego ma tye senior kuman, mego madit, Grand Mama, a pe obedo gin mayot tutwal, onongo bene pe apore me lok i wi lyelle. Ento dong tic diya dong ye ni aloki. Amito acak ki miyo pwoc wun lwak ducu ma wumiyo pwoc ma wubino kany me miyo deyo i kom mego Julia Otim. Bino i lyel pe gin mayot. Angeyo tin lyel tye mapol i municipality. Lyel tye makato abicel. Ento in ikwanyo ni ibin ka yiko mego. Wapwoyowu ba jo mukene a i Kampala, Gulu, London, Pader, the entire Kitgum municipality. Odong cingwu pi wun kekenwu pien wutiyo tic madit. Eni nongo bene wutye ka wilo lyel ma megwu pien ka megwu otime wan bene oo, ka mega bene otime wun oo. Lyel kiwilo awila. Wot i lyel pa lawoti ci megwu bene kibio. Ka icwalo baaca keken, Ee, nino ma mego oromo bene, ee, wacwali baaca, wek inen ka baaca eno yiko yiko. An atye kany at two important capacities. Me acel, atye calo won kom LC4, ki me aryo, atye calo latin ot. Gin murimo an ki gang kany en aye mego Roslyn Otim. Mego Roslyn Otim obedo mar matidi, an wora nyo kea, mone nyo dwong. Ento mon ma wangeyo maber nyo tye angwen, angwene dong mego Roslyn Otim. Mano en dok kimaro en loyo mon mukene weng. By 1985, en ca. Ci wan wabino kany ma wiwa tek pien mego omiyo ki okwera Pacific ma dong kome pe ni mamawa ma nyinge Roslyn Otim. En tye ki latin acel ma tye in the United Kingdom ma nyinge Cinderella Okwera. Pe angeyo ka Cinderella dong oo, en o-flying lawor. Angeyo ka jet lag nyo gwok pud tye i yo pien pe obedo gin mayot, she is on the way and this could be the first time we are meeting her since 1985. Yes, pe obedo gin ma inge lweny opoko kin dano but i kinwa watye ki lutino pa okwera ma giromo adek. Ma okwero ato-ni watye 35 ki the other uncounted lutino. Inge mucene otiyo matek mada. Watye ki okwero George William ma tye the most senior, en tye Bunyoro. Okwero George William, you can stand up. Okwero George William en latin madit, en oa ki Buyele. Watye ki Ocan Michael ma tye Inspector of Schools. Ki dong an okwero Richard Ojaro ma wungeya ni the defending champion me Mayor me Kitgum Municipality. An atye i striking line. Ci watwa ki ot eni is so special iwa yom mada awinyo nane kiwaco ni mego myero. She deserves recognition as council. Atamo ni without further delay we are going to do that. Yo wayabo yo mapol Alamo kany keken wayabo yo dong otumo yo me ayaba cokcok dong pe i alamo ayabo weng mito medo i ongeze yo yabo weng ene keken yab pa yo labeja yabo yo yita Icak ka bed acung MP pe ngene ento not yet ma Pentusi ojwaka ni ka akur manok ci atamo ni ladit speaker eno ni pe dok ma myero ocwal cawa. Last week we presented nying ma romo 35 for approval which I believe was approved. Subsequently watye ki nying mukene which should be presented. Man jo ma otiyo matek me konyo dongo lobo i Kitgum Municipality. Lokke dong me agikki ene me miyo pwoc bot Mar Roselyn Otim pi ngo ma en otimo me gwoko Julia Otim. Obedo yot mada pi mego matino acel calo Julia Otim me nywalo lutino ma romo apar dok gwokogi weng ki kwano gicito wa London, wa UK, wa US, wa Kampala, wa Nairobi. Ento obedo tek tutwal mi lutino eni me gwoko omegigi en acel keken-ni. But you did it, we are proud of you. Mego ogwoko Grandmama Roslyn Julia Otim wa i to at 83. En ki lumegine mukene gutiyo matek mada oweko mego to at the time she did. Ka onongo pe gwok maber, onongo kono gwok mego Julia oto 20 years ago. An dong apenyo yin, peny neighbor ni ma ibedo i ngeti ni, ni in ma itye gwoko meni maber. Mapenduzi, peny neighbor, itye gwoko meni maber? Neighbor cule tek. Itye gwoko mamani maber, let me be more humble. Ene aye ber. Meno dok ber wa. Ento care ikome no. Ci gwoko mama maber. Wun jo mukene wuraco wa cukari ma mua pe o. Easter ne pe, Independence ne pe, Christmas ne pe, New Year ne peke. Ci dong imito io awene ka gwoko meni? Iya wang mada. Mamawu buto i kabuto maraco, kabuto me incic acel, mogo i mukeka, mogo teno wiye ki matafali calo mine pe MP nyo mine pe meya. Iya wang mada. Ngat munywali okeli i wi lobo myero igwok maber. Mamani ruko bongo mubene ni camo maber ka two tye o i government hospital nyo i yot kom pa wegi ni o pole megi wa to ki caro. Ladit me atong wiye wiye. No iya wang mada wan pud ni gwoko megi wa. Agiko bene odong maber apoya. Lubanga omedi gugum. Waco giko. Apoyo, apoyo gikone.